Baika Dangsa wasakjak Charipang okra Barang-barang Purnajono Chamati Tei Charipang Je Tongairak Barang-barang Monument Debbarma Barang-barang Chittaranjan Debbarma Barang-barang Komol Kora Barang-barang Zek Doridian Tei Barang-barang Shuhel Debbarma Baskan asukjak MDC Kuama Tongoro asukjak Tei Kokborok ti Samung tangnai Anslai opera anisak baksa anslai kusu Tei Oro TTA di sini headquarter ni Podrepot department pa samung tangjak Tei tangwi tungo Army officer jara sopika Tei education department ni principal officer Jotono mani kapani hamzagma yafaro kok kong follow isagwa Barang-barang Binoy Debbarma ni khubajong khanaka Oro linguistics department kolomani 27 years ago tinaro Kokborok department ni dugar fiogiti zakha abo belakano kha pasamani kok tambagin ke kaisa tofa hayung shagao tambai sini jakung bini kok bai sini jago bini hukumo bai sini jago bini musamong resapmong bini chamong nongmong tagmong lugmong abro bai sini jago piaba abro ni bisingo jotto nislai kuzugo nge kok se tambagi ang kokno sabai shaman dofa jesa panang tham bosong jesa panang tham bini o dofa nije kusung romoy the knowledge gather klai mani o knowledge boro romjak boro tawi to nijak nge kogo se dada kabo kog no sada language is the knowledge bank of the world je dofa ni kog kamao o dofa teruk klai hayung shakani bo kamao jung semano I hayung shakani simi salburum near about 62 languages salburum kamao ito in northeast jono kaisa jorabo 1600 means lebo kawang languages tomani tabu busu tongsi tabu 300 ta suji tongsi near about 300 kamai sa thangbai ka chini Tripura house jung saimano saimar kok by kok sanai korok dok simji tongsi Sharbongo haina kamawi tongo. Okay, yung belai wansi kutu wansi manango. The kok tangka gesi dofa tango. Kok tangka gesi bosongo tango. The kok tangka gesi chini laibu mabu tangi tongo. Je borok borong laibu wa sebiya. Borok hayung shagawo bezawi tongai meya kogno saja tongo kaisa dofano sokmorna hangke bini laibo mano sokmordi tei je mani romoti bo kungjugo abarno sebaiti chini Tripura hastebo abone sum nogai tongo thanai 74 years ramai chini kungjo mani rok sebai jagi tongo je mani rok no te chung kuk jugo abarno sebai jagi tongo
chini laibu mano corrupt klai tongo klaijabe tongo tabu bu klaijabe tongo ge aborong no kasoi basanani lamangka chini kok no tesha mathang pinani chini kok no tesha kujuru tesha finani chini kok no tesha phua finani ge or samong sekang bachung tangi thaisa piaba bewak samong no streamline khena bagai kesha department ni samong nangi tangmani tinin simi o department Chengsa kha abo chini laipo mawo rangsang ni suithai bai suijak tongnai abo poito ang khlaido tinin simi 100-200 years ago chini no uni asaisam chini laibuma Kokborok laibuma jokon suinan thangano research paper jokon submit khlan thangano tini salni korbosi ini research paper so belai no nangkongmani sal belai jungka sal tini ang koinai ini Kokborok department to je borok sopayano samutana bagai jara banza bokjagano te Kokborok department nainani bagai je charifang adong banza bokjagano bolni thanani kodong tonglai chini bahan buthi north eastern jono shahar jak tongo bishesh kai sanam jongaro kok ni bising tiklai jongbai jotoslai gana kokna kai dimasa ani ama khorosar dimazak ang Kokborok jesuk sawai mano dimasa kok wasun sawai man ani mother language ya ke dimasa se and my father language is Kokborok I should say okay amon ulo taibo tekicha hasalo dongo tiwa borok bangku ya kana boleh Kokbo belen jong mai gana jak tei kaisa to no joton sai mano boro okay charifang adong borong Chittaranjan Debbarma ni thani especially din thani yang person yang okong koi nai je quadrilingual kaisa dictionary Kokborok Bodo Tiwa te dimasa abo bishani bishingo khlena na bagai kaisa specific project na hajakthum kaum bagai jesu rang nango orang ni provision na rojak thang abo chim thani belai khle nango tam bagai ngai thasingo education PO bos hoi thangka jero terminology ni samung tanglai jak vocabulary ni samung tanglai jak o samung chunglu jengo koila Kokborok te commission ni me ke abo extension ni ne ado tabo department yasakha titi sini bororo no jagabo o samungo yagrika belai khle tongthumani kok piaba terminology te vocabulary ni samung tangna thangka ke chini gana gini ni je languages tabang thajing je tekai tha Boro Tiwa te dimasa language ni kok je samani o wardrobe no bo chung nango comparative study friend nango comparative study kala ke shuru chini words ni stocks ni bangnai khaiya Kokborok language bini lai bumawo bom declare wo lamati himi khaika the course of the development of Kokborok languages through the journey of ages our clear imagine thani evolution tam claim kha cognitive evolution tam claim kha abra sum sai manai gai chini ulni je azai sham tabu sope togo chini ulni generation ro bolu thani bo samuro kana thangkani abo kesha tau ne bono
চাকরি ফুলুंनाय ni samung tangnai ang tei ani pokha rong pholok haini hai oro sokaijak joto takobuko kokborok hamjaknai kokborok bali tuyache samung tang jotono nani khakni hamjakma haini hai yabar kere ani korma mathak sini jotono hambai